Halo guys, saya menemukan sebuah burung. Nama burung ini adalah burung gereja kalau nggak salah ya. Dia masih kecil dan sepertinya ini kakinya kenapa ini? Kena benang teman-teman. Kita bersihin dulu ya. Saya nemu burung ini. Oke, bagus, sudah terbang ya teman-teman. Walau kakinya agak kena seperti benang-benang, sepertinya itu bukan benang ya. Itu kayak serabut pada kaki. Kalau kakinya itu mau itu ganti kulit ya teman-teman. Oke teman-teman, itu tadi burungnya dan sekarang sudah terbang ke sana ya teman-teman. Tuh, dia terbang ke sana tadi. Ya, sayang sekali tapi tidak apa. Oke, sekian teman-teman. Semoga bermanfaat. Kalau nemu burung yang masih kecil dan itu adalah burung liar, kalau bisa dilepaskan ya teman-teman, karena kasihan juga, dia juga butuh kebebasan. Oke, bye bye.